Danki di a keda ku nos i nos ta kontinuá ku demas notisianan di Kòrsou. Meimei di tur loke ta pasando mundialmente, enseñansa di Kòrsou ta den un situashon hopi preokupante. Marbella Felipa di sindikato dun ta splika ku tin un grupo basta grandi ta pensando serio pa bandoná enseñansa debí na demotivashon. Bon, ta asina ku n'e momento ku nos ta papiando aki, e demotivashon bou di trahadónan di enseñansa ta asina grandi ku tin un grupo hopi grandi ta pensando hopi serio pa bandoná enseñansa. Anto esaki nos no ta bis'é a base di sintimentu. Tin un investigashon hasí, un peiling hasí ku a demostrá esaki ku sifra. Anto lo ta bon pa hasi un estudio sientífiko Riba esaki, un investigashon sientífikamente pa wak te kon leu i kon profundo e situashon ta. Ta den e kuadro ei nos ta bati e bèl, pasobra den e situashon demotivante, kaminda un grupo grandi ta pensando serio pa bandoná enseñansa, nos ta papiando di un sektor di kual mayoria ta hbo òf akademisch opgeleide mensen, ke men ni nan ta haña kaminda pa hasi kos. Si no ta na e pais aki, ta otro kaminda. Echo ta ku nan ta den e posishon ku nan por hasié. Anto, kiko nos gobièrnu ta bai hasi ante e situashon aki? Kiko ta pensando pa hasi pa kontrarestá e demotivashon aki? Pasobra E deklarashon di eks minister di Finansa señor Gijsbertha den kua e ta duna, pasobra nos no ta bai den kontenido di ki montante e ministernan, e eks ministernan lo tin ku haña pa loke nan tin derechi riba dje pa lei. E ta bai pa e echo ku ta splikando nos ku den e situashon ku nos pais ta den aki, ku nos tur mester ta solidario, Ta indicando cu loke pa ley nan tin derechi riba dje como ex minister, nan ta papiando di dje awor aki. Anto e cos ey tegenover un demotivacion creciente den veld di enseñansa, un veld di enseñansa cu ta na peliger, un enseñansa cu ta na peliger, pasobra esnan cu tin cu duna bo enseñansa contenido, cu tur tempo tabata solidario, pasobra como gobierno no a inverti, ta corta ta corta. I riba dje, e koleganan aki semper a keda duna i brinda enseñansa. Un vèlt di enseñansa ku tin diesinku aña debiende loke pa lei nan tin derechi riba dje. Nan tin ku tende e tipo di kosnan aki awor aki. Te ki dia ta sigui soportá e kosnan aki? Esaki ta un di e preguntanan ku Felipa ta hasi paso enseñansa ta na peliger. Ante pregunta ta te ki dia nos ta sigui soporta e kos aki. Nos gobièrnu ta konsiente di e realidat ku tin un grupo grandi ku ta pensa di bai bandoná nos enseñansa si no bini nada, nada pa kontrarestá e demotivashon aki. Anto nos ta papiando di senso, nos ta papiando di rekonosementu. Nos koleganan no ta wòrdu rekonosé, no ta wòrdu balorá manera debe ser. Anto esei ta e loke ta demotivá mas tantu ainda. Anto e rekorte di diesdos i mei por shento den loke pa lei nos tin derechi riba dje ei, ta agravá e situashon demotivante. Ta p'esei nos pregunta ta, si e eks ministernan tin derechi riba whatever e montante ta, ku loke pa lei nan tin ku haña. Anto, ki ta bai pasa ku e 12 i mei, e rekorte den e loke pa lei nos tin derechi riba dje? Pasobra e 12 i mei a kòrta den e loke pa lei nos tin derechi riba dje, anto kontra tur regla, no? Pasobra ora bo bisa mi e situashon ta difísil, nos tur mester ta solidario, no tin un hende ki for ku ta kontra. Pero ora bo tin ku sinta na mesa i bisa te hende, T'esaki nos ta kom tekòrt, Ku kiko bo por yuda pa nos por kompletá e koe no a sosodé te ku awe? Pero nos tin e min twaalf en half prosènt den nos stròt ya pa dos aña kaba. Ki ta e sosodé kuné ora ta papia den e mesun rosea, den e mesun situashon ku otronan, esta eks ministernan, tin derechi pa lei di whatever nan tin derechi riba dje? Nos ta papiando aki tambe di loke pa lei nos tin derechi riba dje. Anto nos ta papiando alabes, sigui trek e liña, e peliger ku nos enseñansa ta den na e momentunan aki. Pasobra ta e koleganan ku ta demotivá ei, ku ta fadá i kansá, ta nan nos ta referiendo na dje ei. Ki ta bai hasi pa kontrarestá e sintimentunan ei? Òf en ta importante? En ta prioridat pa e gobièrnu aki den un situashon di krísis? Anto e análisis aki nos ta bai hasié interno. Nos ta bai yama nos bestür ku nos shopstewardnan, anto nos ta ban hasi e mesun análisis ku nos a kaba di hasi públikamente aki, nos ta bai hasié interno. Ku n'e pregunta, Kiko awor, koleganan? Te ki dia nos ta sigui soportá? Pasobra ta dos opshon tin, òf nos ta sigui yora òf nos ta ban hasi algu pa kambi'é. Segun Gilmar Pisas, Prome Minister, inkumplimentu ku debe ta krea pobresa i no ta di opinion ku e kobransa agresivo di belasting ta un problema. Bo, no, e no ta asina si, wak, lokual nos tin ku kuminsá siña si ta ku nos tin ku kumpli ku nos deber. Na momento ku nos tin ku kumpli ku nos deber, esei ta krea pobresa. Dikon? Pasobra e gobièrnu awor no tin niun klase di entrada ku e por invertí sigur e aspekto sosial, E aspektonan di nos karetera, si bo wak ta na momento ki ta pasando pasobra hopi di nos ta buska strukturanan pa no paga belasting. E sistema di paga belasting den e momento aki ta dje fleksibel ei ku asta bo ta haña un espasio pa bo paga un eksi montante òf bo ta haña kwijtschelding di otro montante. Ke men kompanianan grandi no por kita hende for trabou pasobra nan haña un oferta lukrativo ku nan por mantené e trahadónan na trabou. Ke men esei riba su mes e no ta kreando problema. Anto di dos, e esnan ku mas intensivo ta kreando òf ta kobrando ta kompanianan òf e hendenan ku atraves di tempu ku tin ku a keda sin entregá. Ke men esnan ku ta di ban bisa klase medio i mas abou eseinan normal e prosedura ku nan tabata kobra so ta nan tabata wòrdu kobrá normal kaba. Ke men esei tambe mi tin ku menshoná. Eseinan ta esnan ku ta kana e trayekto normal, pero esun otronan ku no tabata kontribuí ta eseinan eigenlijk ta hañando e e aanslagnan i e belasting ku ta wòrdu kobrá, ku bo mes ta mirando e sifra na e momento aki. Nos a puntra señor Pisas kon ta pará ku empresanan chikí, di kual el a kontestá lo siguiente. Bon, esei esei mi ta bisa bo, si tur hende ta kumpli ku nan debernan, nos niun no tin problema, pero awor ki nos tin ku bai Wak, wak Hulanda su ekonomia. Dikon Hulanda su ekonomia ta bon? Nan struktura di kobra belasting ta balansá. Anto ora ku bo tin tur hende ta paga belasting, niun hende no ta sufri. Pero ora bo tin un grupito so ku ta e klase menor, e klase, e kompanianan ku bo ku bo a menshoná, e kompanianan chikitu, ta paga belasting, anto e otro no ta kumpli manera mester ta. Anto esei ta tresiendo e pais den problemanan. Ke mena awor aki ta ta yegando na e nivel ku tur hende ta paga, anto e ta bayendo bon. E kompanianan grandi mi tin bisa ku ta hopi kontento ku esaki. Anto awor aki huntu ku nan tambe nan ta haña e e parti ku ta ku ta duna e e struktura, e yudansa na momento ku nan mester di esakinan kaminda ku nan ta hasiendo e trabou. Pa mi duna bo un ehèmpel, OB awor aki a intensifiká e e kòntròlnan kaminda OB a produsí mas tantu mas tantu ku tur aña Fe tempu ku a introdusí ku ta kasi 43 mion. Ke men awor aki unda ku bo bai bo ta mira enan di bab sintá na e kanan anto akinan bo ta mira freskelnan macha macha grandi mes ku gobièrnu keda sin haña atraves di tempu. Anto otra bes ku no esaki bira strukturá tur hende ta bai kustumá nuende no ta bai trata di eskivá pagamentu di belasting entonces esei ta trese mas sèn den ka mas sèn den kas ta nifiká gobièrnu por pone prioridatnan i asina ei nos por asfaltá kaya nos por hasi aspekto Sosial ku a degenerá hopi, nos por hinka mas den nos ekonomia pa krese esaki, anto nos por hasi hopi. Si nuele no paga, nos no tin ekonomia, anto nos haña nos na rodia kada dos minüt ta bai pidi Hulanda sèn, anto esei sigur e gabinete aki no ta dispuesto na hasi. Tres, dos, unu. I televidentenan ku e informe aki nos a konkluí nos notisianan di Kòrsou. Nos ta pasa pa un break i ora nos ta bèk nos tin mas notisia.